Добрый день, уважаемые жители Нюрбинского района, дорогие земляки. Сегодня я ознакомлюсь с состоянием по COVID-19 по нашему Нюрбинскому районе. На сегодняшний день в ковидном отделении Центральной народной больницы у нас 9 пациентов. Это 8 пациентов с лабораторно подтвержденным анализом и один неподтвержденным анализом лабораторным. У всех пациентов состояние у троих это средней тяжести, у пятерых пациентов легкой степени и один вирусоноситель. Сегодня, 11 июня, после обеда получено 18 анализов с республиканской лаборатории. 16 это отрицательных и 2 анализа это с положительным результатом. Здесь надо отметить, что это один положительный анализ, это второй анализ у ребенка, который мы брали, и положительный анализ у матери этого ребенка. За эти дни, за вчера, сегодня и позавчера мы отработали по выявлению контактных лиц, и мы отобрали 192 анализа. Мы отобрали у медицинских работников, вахтовиков, у контактных лиц. И вот отправили полностью по сегодняшний день вот 192 анализа. И вот мы ждем анализы. Я вот, пользуясь случаем, хочу довести до населения Нюрбинского района. Много заявлений по выезду и въезду в Нюрбинский район. Я сразу оговорюсь, надо воздержаться. Воздержаться до 15 июня. Мы ждем решения оперативного штаба республики, решения главы республики, и тогда, ну, возможно, будет сняты некоторые ограничительные меры, а также по проезду и выезду с города Якутска. Күндү убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ковиднай отделениебытыгар 9 пациеннаахпыт, ол курдук 8 лабораторнай бигэргэтиллибит анализтаах положительный дьоннорбут, уонна биир бу лабораториянан бигэргэтиллибэтэх анализтаах киһи сытар. Бу пациеннарбыт туруктарын этэр буоллахха, үс киһи орто бу состояниелаах, биэс буоллаҕына чэпчэки уонна биир бу туга клиниката биллибэт вирусоноситель диэн ааттыыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 192 анализ ыытан турабыт. Бу бүгүн бүтэһик анализтар бардылар. Биһиги медицинскэй үлэһиттэртэн, вахтовиктартан, уонна контакта сирэйдэртэн ылан ыыппыппыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу бүгүн 11 чыыһылаҕа биттэн киэһэҕэ 18 бу анализ түмүктэрэ кэллэ. 16 отрицательный, 12 положительный анализ кэллэ. Итиннэ этиэххэ наада, бу биир бу положительный анализ биһиги кырачаан пациеммыт иккис аналиһын түмүгэ кэллэ уонна ийэтин аналиһа положительный буолла. Так, биһиги это хирургическое уонна детское отделениены бу Роспотребнадзор Ньурбатааҕы халаатын халаяччытын тугунан требованиятынан карантин турабыт. Бу онно сытар дьоннорбут, сыппыт дьоннорбут карантин сыталлар. Уонна сорохторун выпискаланыахтаах дьоннору биһиги анализтара түмүктэрэ биллэр дылы уонна изоляцияҕа 14 хонукка Чапанда врачебнай амбулаториятыгар обсерватор аһан турабыт, онно таһаарбыппыт. Онон биһиги анализтар түмүктэрин билигин кэтэһэбит. Роспотребнадзор халалтата үлэһиттэрэ оройуон бу центральный балыыһа үлэһиттэрин кытта, медиктары кытта билигин дөссө бу контактаах дьоннорбутун булааһыҥҥа уонна кинилэртэн анализ ылааһыҥҥа күүскэ үлэ бара турар. Оперативный штаб күн-түүн оттон биһиги манна бары хонтуруолга тутан олоробут. Нэһилиэк халаталарыгар эмиэ бэйэлэрин истэригэр кэлии барыыны улаханнык мониторингнаах хонтуруоллуулларыгар бэйэбит, конечно, Ньурба оройуона иһигэр туохтааны улаханнык бу карантина миэрэ биллэриллибэтэҕэ. Ол гынан барантан нэһилиэктэртэн куорат Ньурба куоракка, Ньурба куораттан нэһилиэккэ барааһыны апчатаргытыгар, туттунаргытыгар ыҥырабын. Билиҥҥи бириэмэ ата биһиги бастаан туттуран масочнай режимҥэ киириэхтээхпит. Биһиги бастабыллаах урбаанньыттарга эмиэ тоһоҕолоон этиэхпин наада. Бу бириэмэҕэ эһиги Бэйэҕит туох баар санитарнай-эпидемиологическай ирдэбиллэри тутуһаргытыгар, торговай площадьтаргыт, объектаргытыгар, маҕаһыыннаргытыгар туох баар ирдэбили тутуһаргытыгар ыҥырабын. Онон оттон биһиги ыарыыны ыарыы курдук көрсүөхтээхпит. Онон оттон мин итэҕэйэбин, эрэнэбин, биһиги медиктарбыт бу ыарыыны бу маннык тохтотуохтара диэн кинилэр уже билин бэлэмнэр. Ньурбалар биһиги оттон 84, 85 күн турууластыбыт. Бу кулун тутар уһэттис күнтэн республикаҕа уһубай режим биллэрилиэҕиттэн Бүлүү умнаһыгар биһиги бу бүтэһигинэн да тулустубут. Онтон хомуйахин ыарыы кэллэ. Ол гынан бу ыарыы бу тарҕаматыгар бары бииргэ буолуоххайын, харыстаныаххайын, оннуттан ханаабытын түһэрбэккэ эбит биһиги бары тулуйуохтаахпыт. Уонна бу ыарыы биһиги тумнан ааһарыгар баарыаххайын.